He decidido admitir mi memoria. Jaya Galvin, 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 Tilaya Galvin, Tilaya Galvin, Jaya Galvin, Jaya Galvin, Jaya Galvin, Jaya Galvin. Es el campeón. Nahuel, Utruf na kumugi kegum. La lengua en picada. Para mi lengua, entonces, me gustaría un pronombre inchiu para no estar más sola en una palabra y pensar así cuando uno es varios. Mi palabra favorita del español es níspero. Me encantan las esdrújulas y níspero es algo que extraño de mi casa natal y que hay tan poco en Patagonia. Y me gustaría que todo el mundo dijera níspero con algo. Y sacar de encima de esta lengua nuestra la palabra guerra, aunque sea un lugar común, me parece que estaría cada vez más interesante que pensemos en que los lugares comunes, por comunes, no deben ser revisados o vueltos a decir. Y la palabra guerra es la que no me gustaría tener más. Y mientras en Chip comemos níspero, que se acaben esas innombrables. A mí me gusta la palabra marichihueu. Me gustaría poder pensarla sin pensar inmediatamente en su traducción, porque eso denota como cierta lejanía. Pero quizás algo de eso ya hay, porque cuando la pienso, cuando la repito, me viene a la cabeza el sonido de la trutruca, los pasos, el afafam. Palabras que quitaría: feminazi, del uso. Me parece horrible, muy horrible. Palabras que agregaría: alguna que, por oposición a lo inconmensurable, pueda dar cuenta de cierta empatía que es necesaria para establecer con el otro, una empatía amorosa, una empatía que pueda tener color, que pueda incluir la experiencia, que pueda conectar, que pueda dimensionar. Quizás como no existe, justamente nos falte para que eso sea posible. Mari Mari, que creo que es un saludo, y bonjour, que también es un saludo en francés, y no quitaría nada, solamente dejaría para ver si los entendemos y nos entendemos todos. No quitaría. Felén, Felén, que creo que más o menos. Me gusta la palabra loja y yo quitaría del diccionario la palabra respeto para ver si la inventamos de nuevo y de verdad le damos el valor que tiene que tener. Una palabra en castellano que sacaríamos sería indio. Una palabra que nos gusta mucho en Mapuzungún es Cuifiquecheyen. Una palabra que nos gustó mucho en otra lengua, en la lengua guaraní, es arandu, que significa sabio, el que oye la voz del tiempo. Y una palabra inventada es jarillada, que nos remitía ahí al olor de humedad mezclado con el olor a tierra, más la jarilla, bueno, cuando como ese tiempo, ese momento que como que va a llover, ¿no? Entonces por ahí se nos ocurrió esa palabra.
Peucayal. En Mapuzungún. Soy. Peumangen. Ayong. Palabras que eliminaría. Culpa. En quechua, Hayaya Warmi. Palabra que eliminaría del castellano es inferior o inferioridad. Warmi es mujer, significa mujer. Y Hayaya es como fuerza, buena energía, buenos deseos, buenos pensamientos. Eso, sería eso, Hayaya, ¿no? Amiga, me encanta. Me parece un acto completamente hermoso admitir. Y la memoria. La memoria como en realidad nadie pierde la memoria, sino que muy pocos la aplican. Porque si no existiría la memoria no existiría nada, porque no recordaríamos nada, ni momentos felices, ni feos, ni buenos, como para los momentos feos, lamentablemente están en la memoria. Las cosas feas también para no volver a repetirlas o para repetirlas a sabiendas, porque ahí decimos no tenemos memoria. O sea, es muy fácil decir no tenemos memoria, nadie no tiene memoria. Es re fácil decir perdí la memoria, no recuerdo. No es nada más que tapar algunas cosas, porque todos recordamos. Nadie se olvida de nada. Podés no tenerlo presente, pero a un punto de ese cerebro inmenso que tenemos está. Y en algún momento sales y en otros no. Es buenísimo sacarlo. Yo admiro eso. Te admiro infinitamente, Isabel, y es verdad y completamente sincero estoy diciendo. Admiro. No que tengas memoria porque la tenemos todos, sino que te hagas cargo de la memoria. Que te hagas cargo de que te encanta recordar y traer y poner como en un altar tus raíces y con todo el orgullo, porque desde que te conocí me lo enseñaste así, flasheo con eso, flasheo, porque hay mucha gente que lo esconde por el motivo que sea, hay mucha gente que lo disfraza, hay mucha gente que lo miente y no te lleva a nada bueno y el sentimiento es horrible. Entonces imagino lo lindo que debes sentir, que te orgullece, te enorgullece tu memoria, tu raíz. Muy poca gente hace eso. Y no porque no quiera algunos, algunos no tienen ganas, otros dicen sí, ya está, pum, listo. Otros están completamente en otra cosa. No los critico, pero el que lo hace realmente y con tantas ganas y sin bajar los brazos jamás. Qué memoria aparte. Eh, en un mundo en donde sería una minoría, fea palabra, no la sacaría del diccionario porque si no podría definir a la mala gente. Ya te voy a dar mis palabras. Voy a sacar una buena palabra del diccionario, la que borraría. Una buena palabra porque no la aplicamos. Amor. ¿Para qué tener el diccionario si es la que menos se aplica? Y todos pontificamos que somos seres de amor y amor y amor y amor. Creo que en realidad no sentimos amor ni siquiera por otra persona, sino porque no pretenderíamos cambiarla o no nos molestaría nada. Nos pasa a todos. Las palabras que nos gustan en Mapuzungún son Piuqué, corazón. Cuyén, luna. Lemun, bosque. Las palabras que nos gustan en otros idiomas son Huahui, flores en chino. Bacho, beso en Italia. Apfel, manzana en alemán. La palabra que nos gustaría sacar del diccionario es Ratón. Modelo. normal. Y la palabra que nos gustaría agregar, Rebelda. Flashear. corazona. Una palabra que borraría del español sería la palabra indio,
porque si bien muchas personas se identifican como indios y está bien, a mí me parece que, y también entiendo que las palabras se pueden resignificar, pero me parece que es una palabra que hasta el día de hoy no se entiende bien ni de dónde viene. eh, y lo que sigo viendo en las escuelas eh, primarias y secundarias públicas de la línea sur es que se sigue usando para discriminar. Tal vez muchas veces de parte de docentes o directivos y muchas veces de parte de los propios estudiantes. Y me molesta muchísimo que nos refiramos como indio, como india, a una persona que, qué sé yo, a un niño que le gusta jugar, a un niño que es hiperactivo, a una persona que, qué sé yo, decide no peinarse o no depilarse. Me parece que encaja bien para, digamos, sirve para marcar, discriminar y cuestionar a aquellas personas que de alguna manera no encajan en una norma. Si se puede resignificar, bárbaro, pero a mí me sigue molestando mucho escucharla y a veces hasta no poder hacerle frente a esa palabra en, en ciertos contextos donde por ahí no da pudrirla o hay que ser políticamente correcto. Em, Así que yo borraría esa palabra del castellano. No conozco palabra alguna mapuzungún. He nacido en la última década del siglo XX, en este territorio, coto de casa, que han dado en llamar República Argentina. Eso basta para entender mi desconocimiento sobre la lengua que explicó el mundo en estos lares hasta que arrasaron con sus parlantes. De todas las palabras que el género humano se supo dar, me gusta aquella que en el español es la primera persona del plural, en tanto que eliminaría la primera persona del singular. Por eso prefiero decir uns, nosaltres, más, me, nas, we, noi, inchin, en fin, nosotros. Me gusta Arunco porque es un poder, un Nehuen, una deidad que cuida las aguas. Me gusta Yací Yateré porque es una de las pocas palabras que conozco en guaraní y también es una deidad, es un poder. Quisiera sacar patriarcado y capitalismo, si se puede. Y me gustaría que haya más nosotros. Peuma, Mishti, invisibilizar. Mapu, Agitiontef, monarquía. Quiñarupay, Mapu Tungutui. Wenu Mapu, Kamapu, Pualiwen, Mahuiza, Wincul, Ko, Kurá, Relmu, Maún, Feichi Muleizun, Rufken, Kulin, Mapu Nizun, Azquintuin Walmapu. Todo lo que vemos, todo lo que no vemos y está. Esta tierra, la que pisamos, la otra tierra donde están los espíritus, en las plantas, en la montaña, en el cerro, en el agua, en las piedras, en el arco iris, en la lluvia, en los animales. Subirse al cerro más alto, mirar alrededor, hasta donde alcance a ver la vista. Ese es el Gualmapu, territorio mapuche. Claropay, Kakeun en Tulepaimun, Ka Rakizuanchipay, Filkeun, Zeumain Tram, Piuque, Rakizuam, Kugú, Zeumay Huaychan. Otras voces hablan, sacan el pensamiento. Todas las voces hacen el saber. El corazón, el pensamiento, las manos y el cuerpo hacen la lucha. Meliurpay, Petumulei Folil,
Kuifike cheyem nying tram, wiñoy tain lonko. Kuifike mapuche rupumu, trekafui, ni ñaña, ni papay, ni futa, tain pichique domo, pichique wenchu. Feichi trekan petumulei, inchin kamapu kiñen etui. Petumulei tain molfun, petumulei tain folil. Mapu meu ñi mongen, feichi mulei. Tain peuma, feichi wiñoy tain kuifike cheyem. Mapudungun, mapulawen. Huitralein, marichiweu. Estamos siendo. Todavía está la raíz. Vuelve a nuestra cabeza el andar de los antiguos, las mujeres, las ancianas, los ancianos, los niños, las niñas, ese andar. La tierra y las personas volviendo a ser uno. Está la sangre, está la raíz. En la tierra está el saber. En los sueños vuelven los antiguos. Vuelve el habla de la tierra. El sanar de la tierra está en el idioma. Estamos de pie. 10 veces estamos vivos. Goyolo, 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 goyolo. Goyolo, goyolo, goyolo. Goyolo, goyolo. Goyolo, goyolo.